Mir hätte gär, datt déi Leit, déi hei um Territoire sinn, sech un eis Gesetzer halen an an enger regulärer, legaler Situatioun sinn. Jiddereen, deen hei um Lëtzebuerger Territoire ass, sech un déi Gesetzer gebonne fillt, well dat ass esou, wéi e Rechtsstaat fonctionnéiert. Mir hunn e grousse Problem hei am Land mat Drogemafiaen, op der Gare, op anere Plazen am Land, mir wëssen dat alleguer. E groussen Deel vun deene Leit sinn aus Schwaarzafrika. Si kommen an d'Europäesch Unioun mat Pabeiere vu Länner, an deene se eben den Territoire vun der Europäescher Unioun als éischt beréiert hunn, Spuenien, Italien an anerer. Mir hätte gär, datt och den Ausseminister, deen zoustänneg ass fir dëse Beräich vun der Immigratioun, vun Asyl, der Police an dem Policeminister, an dësem Fall den Här Bausch, hëlleft, fir déi Situatiounen ze verhënneren, wou Leit mat falsche Pabeiere kënnen hei um Territoire sinn, fir hei illegal Geschäfter ze maachen, zu Laaschte vun der Gesondheet vun eiser Populatioun. Do geschitt näischt. Dat ass net akzeptabel. Wa mer hei schwätze vun Immigratiounsgesetzer, da muss mer kucken, dat e Mëssbrauch vun eiser Largesse an deem Beräich zu kriminellen Zwecker, zu Laaschte vun der Gesondheet, dacks och vu jonke Leit, absolut verhënnert gëtt. Vill Leit am Land reege sech op, besonnesch hei an der Stad, datt mer eng Mendicitéit hu mat organiséierten Heeschebanden. Dat ass eng Form vu Mënschenhandel, et ass eng Form vu Mëssuechtung vun der Dignitéit vum Mënsch, et ass esou villes. A mir wëssen, déi kommen iwwer d'Grenz moies a mir kucken dat no. Mee dat europäesch Recht iwwer d'Beweegungsfräiheet an der Europäescher Unioun ass net geduecht fir et ze erlaben, Mënschen auszebeuten, doduerch dat mer organiséiert Heeschenaktivitéiten an engem Nopeschland toleréieren. Mir soen, dat ass e Mëssbrauch vun der Beweegungsfräiheet. Dat kënnt fir eis net a Fro. Mir wëllen dat net. A wa mer wëlle géint déi organiséiert Mendicitéit hei virgoen op eng effikass Manéier, Ma da kënne mer dann den Usazpunkt huelen, fir ze soen, Ma dat ass e Mëssbrauch vun der Beweegungsfräiheet. Déi kënnen net zu deem Zweck iwwer eis Grenze kommen, fir Leit auszebeuten, déi deeglaang do sëtzen, zum Deel fréier mat Kanner, mat Déieren an esou weider an esou virun, déi keng Perspektiven am Liewe kënnen entwéckelen, näischt anescht wéi do ze sëtzen, fir ausgebeut ze gi vu Leit, déi vun deenen Aktivitéite profitéieren. Et geet dach net duer, datt mer eis hei doriwwer opreegen, datt mer Matleed weisen. Mir mussen et ënnerbannen. Deen Zesummenhang hierzestelle mat der Kriminalitéit, dat dréit en Numm, dat ass Rassismus, muss ech awer och eng Kéier ganz kloer soen. Mir, mee dat ass eben, jo, jo, mee dat ass, wësst Der, ech, ech ka mech moies an de Spigel kucken, Jo. Nigerianesch Mafia an enger Kommissioun ze héiere kruten. Iwwerens en Term, géint dee mir eis als Piraten vehement gewiert hunn, mat engem Bréif och un de Chamberpresident, datt een net esou rassistesch Termen, déi eppes reng op eng Nationalitéit oder reng op eng Hautfaarf limitéieren, soll benotzen. Einfach eng de facto Tatsaach. Am Abléck hu mer e Problem ebe mat enger nigerianescher Drogemafia. Ech wollt den Här Clement froen, wou do dat rassistesch Element ass. Ech soen dem Här Kartheiser u sech villmools Merci fir déi Fro, well et weist wierklech, wéi eng Iwwerzeegungen do derhannert spillen.